Paskah man banta kerina, perpulungen kekelengen kami. I bas kita merayakan perayaan Paskah i bas inganta sekalak-sekalak, tentu firman Tuhan menjadi acuan kita untuk melakukan satu hal. Cara kita berpikir, caranta ngerana, caranta menempatkan kehidupan kita dari perbuatan kita. E maka kekelengen kami, mari erkiteken berita kemenangen si membawa sukacita kepada kita, sialoken ras sidalanken kai si menjadi hal yang wajib kita lakukan sebagai orang yang percaya kepada Tuhan. Tentuna enda kerinana gegeh si ibereken Dibata man banta erbanca kita akan kuat guna ndalanken kata enda. Mari sipesikap ukurta, ertoto kita. Ajari kami mengerti, Tuhan. Ajari kami, Bapa, kuat. Ajari kami memiliki keinginan yang begitu setia kepada-Mu. Bahan maka kata enda erguna kal nambahi semangat kami, semakin baik sikap hidup yang baik yang harus kami lakukan. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amin. Perpulungen kekelengen kami, mari sioge kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti kebaktian wari Minggu enda, i bas kita ngelakoken perayaan Paskah i bas ingan si enggo iaturken kita masing-masing. Ogeken kami erpalasken kitab. Ogeken kami erpalasken kitab Markus 16 ayat 1 seh ku bas ayat 8. Enda iogeken kami man banta kerina. Kenca lepas wari Sabat, Maria Magdalena, Maria nande Yakup ras Salome lawes nukur rempah-rempah si merim, gelah mait Yesus iminaki alu e. E maka asum wari Minggu erpagi-pagi si lampas, pultak kenca matawari berkat me ia ku kuburen. Tengah dalan nungkun ia sapih-sapih ia nina, "Ise kari nampati kita nggulingken batu si nutupi kuburen e?" Batu e seh kal galangna. Tapi kenca ia seh, idahna kuburen e enggo talang. E maka bengket ia ku bas, janah idahna i je sekalak anak perana. Mbentar uisna kundul arah kemuhen, mamang kal atena. Tapi iperkuanken anak perana ndai ia nina, "Ola mamang atendu. Kueteh nge maka idaramindu Yesus kalak Nasaret si ipakuken ku kayu persilang. Ia lanai i jenda, ia enggo keke. Nehenlah, enda kap inganna. Genduari mulihlah janah beritaken man Petrus ras ajar-ajarna nindu, 'Ia enggo leben ku Galilea, i jah kam itimaina bagi si enggo ikatakenna man bandu.'" E maka ndarat kalak ndai i bas kuburen e nari, jenari kiam ia perbahan mamang atena dingen mbiar kal ia. Perbahan mbiarna lanai iturikenna man ise pe. Enda me kata Dibata si iogeken kami man banta kerina. Alu tema si ipeseh man banta wari Minggu enda emkapen, Yesus enggo keke, beritakenlah. I bas kegeluhenta kekelengen kami, pasti kita selalu mau mendengar kabar yang membawa kebahagiaan. I bas kita nggeluh i bas doni enda tentuna pernah nge enda kita mbegiken berita si erbanca sedih kal siakap, si erbanca mbiar kal kita, si erbanca megogo kal ateta, si erbanca aru ateta. Dan sebaliknya, pernah kang kita megiken berita si erbanca meriah kal siakap, malem ateta. Tergantung uga kita menyikapi berita yang akan kita terima. Sebab lit kang dahndu megi berita si meriah e pe ngandong kang kita perban riahna. Lit kang deba megiken berita si erbanca gulut ukur e enggo biasa siakap perban usurna. Tapi e kerina tergantung kepada personal ataupun pribadi manusia. I bas wari si sendah, ada satu berita yang harus kita terima dan sampaikan. Salah sadana, kekeken Yesus. Kekeken Yesus enda, uga kita ngaloken berita e, tentuna akan berdampak ke dalam diri kita. Uga kita mpeseh berita kerna kekeken Yesus e, erkiteken kekeken enda enggo simaknai, enggo siimani, enggo siaminken. Akan kita sampaikan kepada orang lain agar orang lain juga mengaminkan. Dan itu membawa kemenangan kepada kehidupan kita. I bas perikopta enda tentuna ipersingeti kita mulihi Markus 16 ayat 1 seh 8. Uga kebiaren, duka, rasa duka yang berkepanjangan ras si debanna. nandangi kalak si itadingken Yesus. Tidak bisa dipungkiri, teridah, tergejap nandangi kalak si itadingkenNa. Termasuk Maria Magdalena ras diberu-diberu si deban, termasuk murid-murid Yesus. Walaupun ketika Dia belum meninggalkan dunia ini, perjalanan Yesus sudah Dia sampaikan tahap demi tahap. Tapi ketika kai si ipesehNa e enggo seh paksana, kerina kalak si megiken pengajaren ndai lanai erpenginget. Kai penyebabna? Penyebab yang utama adalah karena hidup dalam ketakutan dan kekhawatiran. Hidup dalam ketakutan dan kekhawatiran si membelenggu duka yang mendalam itu. Di dalam duka itu tidak ada pengharapan. Di dalam duka hanya ada ketakutan yang berkepanjangan. Enda me si terjadi nandangi kalak si enggo tadingken Yesus ketika itu. Tapi untuk memulihkan jiwa raga mereka, Tuhan tidak tinggal diam. Mekuah ate Dibata. Pagi-pagi si lampas kapndu enggo seh ku kuburen. I jem ia membawa minak rempah-rempah guna banci tamaken ku bas mait Yesus. Ini pemahaman yang belum terbuka. Pemahaman secara manusiawi ras tradisional kebudayaan si mengikat ajar-ajar, termasuk kalak si reh ndahi makam Yesus ketika itu. Tapi untuk menyentapkan hidup mereka dalam perbuatan yang mereka lakukan, hanya kuasa Tuhan melalui para malaikat yang diutus Tuhan, gelah banci kalak enda kerina, termasuk diberu-diberu si reh ku kuburen e, akan erberita kerna kekeken Yesus. Malaikat Tuhan ketika memberitakan bahwa Dia tidak ada di tempat ini lagi, si daramindu e lanai jenda, nehenlah, kuburenNa enggo kosong. E maka kai nina malaikat? To lawes erberita kam, kataken man ajar-ajarNa, enggo leben Ia itimaina i Galilea. Kataken man kalak si nterem, Yesus enggo keke. Pernyataan malaikat enda, kekelengen kami, diterima oleh wanita-wanita yang mendengarkan itu, mereka ketakutan dan berlari. Seh maka erkiteken biarna ngerana pe lanai pang. Betul sekali. Kita ibabai arah kata enda bahwa mengimani kebangkitan Kristus itu membuat kita menang. Kita melihat fenomena kehidupan yang terjadi. Erkiteken biarna kita ndalani kegeluhen enda, kita tidak memiliki keinginan untuk mendengarkan, menerima, dan datang kepada Tuhan. Kita terkungkung oleh ketakutan dan rasa khawatir oleh persoalan dunia. Lanai si ingat hidup kita dipelihara oleh Tuhan. Kita tidak mengingat bahwa hidup kita ini adalah milik-Nya. Kita tidak mengingat proses kegeluhen kalak si erkiniteken ada dalam sebuah proses kehidupan. Kalak si erkiniteken man Tuhan harus hidupnya diproses. Salah satu proses itu adalah banyak persoalan dan pergumulan yang kita hadapi. Tapi bukan berarti pergumulan itu mengalahkan hidup kita. Di dalam pergumulan itu, kita kuat bersama Tuhan. Di dalam pergumulan kita itu, kita menang oleh kemenangan Tuhan dalam hidup kita. E maka i bas wari enda Paskah sada gaun si ipeseh man banta, erkiteken perkuah ate Dibata kempak kita kerina manusia. Dosa-dosanta kerina enggo iperjaki Dibata, enggo iambekenNa, seh maka kita ndatken kemenangen ras pe ndatken kelayakan menjadi anak Tuhan. Mika pasal 7 ayat 19. Bage ka pe i bas kita memperingati Paskah wari enda, kehidupan kita melakukan perayaan Paskah bukan hanya seremonial bagi kalak Israel si ituriken i bas Keluaran 12 ayat 21 sampai 28. Mereka setiap tahunnya mengikuti perayaan Paskah. Perayaan e tinggal perayaan, tapi mungkin saja nuansa dampak Paskah ras gaung Paskah e tidak bisa mengubah karakter mereka sebagai orang yang ikut dalam perayaan Paskah tersebut. Mereka mengikuti perayaan itu hanya sebagai seremonial saja. Wari enda kita ibereken kesempatan guna merayakan Paskah. Jangan biarkan perayaan Paskah si membawa kemenangan, kabar sukacita i bas kegeluhenta berlalu begitu saja. Tapi tunjukkan dan imani kebahagiaan dan kemenangan itu ada di pihak orang yang setia dan mengimani dalam kehidupannya apa yang sudah Tuhan hadirkan, pekerjaan Tuhan di dalam diri Yesus Kristus. Kabarkanlah, Yesus sudah bangkit. Kabarkanlah di dalam diri kita. Wartakan, beritaken, Yesus enggo mpekeke kita i bas si mate nari, janah kita lanai ikuasai dosa. Tapi kita hidup dalam iringan kasih Tuhan yang menjauhkan hidup kita dari ketidakbenaran dalam menjalani kegeluhenta enda. Enda me kata Dibata si menjadi palas perenungenta. Selamat mengikuti ibadah, selamat merayakan Paskah i bas inganta kerinana. Tuhan Yesus si masu-masu. Mari ras kita ertoto. Kami ngataken bujur ras pe tetap erpengendes ku Kam, Tuhan. Bahan maka kata enda jadi pergegeh kel man kami. Memenangkan jiwa raga kami adalah kerinduan kami. Ajari ras taruhken geluh kami gelah ngasup kami ngelakokenca. I bas Kristus Yesus enda pengarapen kami. Amin.